Escuchad con atención. Lo que vais a oír a continuación no os dejará indiferentes. Esta grabación se obtuvo hace tan solo unas semanas. Participaban de aquella charla 3 personas, 3 mujeres. Una de ellas asegura llevar en contacto con los espíritus desde hace décadas. Al parecer, ellos le han dictado 7 libros. Sobre esto hablaba cuando una voz masculina, nítida, pero que solo se escucha al oír la grabación, intervino en la conversación diciéndole que escribiría más libros. Se trata, al parecer, de una psicofonía sencillamente estremecedora. Por eso me han recompensado para que escriba 7 libros, más los que te quedan. Se trata, sin duda, de una voz del más allá que dice: más los que te quedan. Por eso me han recompensado para que escriba 7 libros, más los que te quedan. Por eso me han recompensado para que escriba 7 libros, más los que te quedan. Hola, saludos de la revista Más Allá. Soy Miguel Blanco y llevo 20 años al frente del Espacio en Blanco, un programa de radio que se emite en M80 y que siempre ha pretendido acercar el misterio a los oyentes. Eso es también lo que pretende este CD titulado Sonidos del Más Allá. Proponemos escuchar una serie de documentos sonoros que hemos recopilado para que este CD tenga un lugar de lujo en vuestra discoteca. Sonidos y voces del más allá, como la que habéis escuchado anteriormente. Y esa será la primera historia que os vamos a contar. Pero antes de seguir, debemos de advertiros. Este CD debe escucharse relajadamente, pero nunca a oscuras. Lo impactante de algunas de las grabaciones que os vamos a presentar hace aconsejable evitar situaciones en las que podemos ser sugestionables. Nuestra primera protagonista es Juana López Manjón, una mujer de 80 años que desde niña posee una facultad extraordinaria. Es capaz de ver los espíritus de personas fallecidas. Se trata de una vidente poco común, pero de la que dan fe cientos de personas que han comprobado que sus poderes son reales. La revista Más Allá la entrevistó en su domicilio. Fue nuestra colaboradora Clara Tauces quien lo hizo. Durante aquella conversación, Juana nos contó sus vivencias y cuando escuchamos la grabación de aquella entrevista descubrimos algo que nos sorprendió. Se habían grabado varias psicofonías. ¿Eran las voces de los espíritus que desde hace casi un siglo acompañan a Juana? Vamos a escuchar algunas de ellas. Ya hemos oído esa sorprendente voz al comienzo del CD. Ahora le toca el turno a otra no menos inquietante. En un momento de la conversación, Clara Tauces charlaba distendidamente con Juana. Nuestra colaboradora hablaba de su abuela y decía: murió con 98 años. En ese momento, una voz que no pertenecía a ninguno de los presentes corrigió a Clara. Ya estaba muerta, dice. Nadie lo oyó hasta escuchar la cinta. Lo podemos escuchar 3 veces. Pero me acuerdo cuando mi abuela tenía 80, murió con 96, que tampoco... también dije así. Pero conozco en el 98. Conozco en el 98. Conozco en el 98. Juana López Manjón ha escrito, dice que inspirada por los espíritus, cientos de poemas. Buscaba uno de ellos cuando se produjo la siguiente psicofonía. En el momento de empezar a leerla, se oye una voz masculina que dice: exacto. La escuchamos. Cómo me gusta ver llover desde cualquier ángulo y contemplar su caer de gota en gota. Cómo me gusta ver llover desde cualquier ángulo
Cómo me gusta ver llover desde cualquier ángulo. La siguiente inclusión se produce cuando Juana se encuentra disertando sobre las energías negativas de algunos espíritus. Es entonces cuando se oye un grito, un alarido que poco a poco va haciéndose más audible. Esto es una energía que ha pasado por el tubo y hasta el volumen de energía total que tiene un cuerpo para darle vida. Estos centímetros. O sea, este es tamaño real. Ese es tamaño real. El volumen de energía total que tiene un cuerpo para darle vida. Estos centímetros. O sea, este es tamaño real. Ese es tamaño real. Escucharemos una más, obtenida durante la misma e inolvidable entrevista. Cuando se produjo, Juana López Manjón nos explicaba que los espíritus solo le habían pedido en su vida dos cosas. La primera, poner sus poderes al servicio y auxilio de otras personas, y la segunda, que no cobrara nunca por su trabajo. En ese momento, cuando ella afirma «no cobres dinero», se oye una voz que dice «cobres», con tono irónico. Juana sigue hablando y la misma voz, otra vez de fondo, repite, lenta y pausadamente, «no cobres». Lo único que te dicen es «no cobres dinero». Y tú no sabes lo triste que es, en plena guerra, tú no sabes lo triste que es, en plena guerra civil sin tener que llevarte a la... Hemos visto unas pequeñas muestras de lo que son las psicofonías. Se trata de un fenómeno todavía no explicado por la ciencia. Voces de origen desconocido que no son audibles en el momento de producirse y que solo se registran cuando escuchamos una grabación. Sobre el origen de dichas voces no hay todavía consenso entre los expertos. Unos dicen que se trata de un fenómeno provocado por nuestra mente, algo así como manifestaciones del inconsciente. Otros aluden a la hipótesis llamada de impregnación psíquica, según la cual quedaron grabados en el éter los sentimientos y emociones intensos que se produjeron en un momento dado y que espontáneamente, como si se tratara de una película, se repiten en un lugar determinado para quedar grabados en una cinta magnetofónica. Sin embargo, la mayoría piensa que se trata de auténticas voces de personas fallecidas que pretenden seguir comunicándose con el reino de los vivos. Uno de los estudiosos que se encuentra en estos momentos investigando el enigma de las psicofonías es Luis de la Fuente. Él ha grabado cientos de ellas. No podemos decir cuál es el origen de esas voces, pero sí podemos dar testimonio de la solvencia de este investigador. Vamos ahora a escuchar algunas de las psicofonías que él ha obtenido. Algunas se consiguieron mientras la grabadora operaba sola. En otras ocasiones se han formulado preguntas al vacío que una voz desconocida respondió posteriormente. Esto es lo que ocurrió en la primera de las psicofonías que escuchamos. El experimentador pregunta, ¿necesitas algo? Aparentemente no se oyó nada. Sin embargo, al reproducir la cinta magnetofónica, se oye una voz que respondiendo dice lo siguiente. Piensa en ti mismo. La escuchamos. ¿Necesitáis algo? La siguiente grabación reveló la existencia de una voz que decía, nos odia. En otra de las psicofonías se escucha una inclusión en donde se oye la siguiente expresión. Vamos a ver a un cristiano. En la siguiente grabación se escucha una voz que se identifica. Dice, soy tu abuelo. La vamos a escuchar por triplicado. En esta serie de psicofonías hay alguna realmente angustiosa, como por ejemplo la siguiente en la que se escucha la voz de un niño diciendo ayuda al pobre papá. Vamos a oírla. La próxima es, si cabe, más imperiosa, porque el supuesto espíritu pide auxilio. Auxilio.
Más impactante es la que escuchamos ahora. En ella se escucha una voz que con cierto tono altivo y afirmativo dice: superó el primer instante. Y a continuación se oye un grito, un alarido, un quejido de ultratumba. Superó el primer instante. Superó el primer instante. Superó el primer instante. No resulta difícil imaginar qué podía estar ocurriendo. Lo cierto es que la siguiente psicofonía nos estremece por lo que dice: tú también tendrás que morir. En la próxima que escuchamos, oímos las siguientes palabras: danos suerte. Tan fuerte. Tan fuerte. Tan fuerte. Y en la que viene a continuación, una voz del más allá dice: ¡cuánta hipocresía! Un lamento de ultratumba. ¡Cuánta hipocresía! La última de esta serie es ciertamente curiosa, porque cuando el investigador formula su pregunta, el espíritu ya ha respondido. Se oye primero una voz del más allá que dice: hablas mucho, y posteriormente se escucha al experimentador formular la cuestión: ¿necesitas algo? La oímos. Las siguientes grabaciones que escuchamos han sido conseguidas por dos investigadores de Zaragoza, Sergio Gómez Gormaz y Raúl Lorente Carballar. Son también sobrecogedoras. La primera fue obtenida en el cementerio de la ciudad, y aunque los cementerios no son habitualmente un buen lugar para obtener psicofonías, este caso es una excepción. En la grabación se escucha una palabra: tranvía. La vamos a repetir 3 veces. Pero lo curioso es que tras obtener la psicofonía, los investigadores quisieron averiguar a qué familia pertenecía el panteón en el que se obtuvo la inclusión parafónica. Descubrieron que se trataba del panteón de la familia Escoriaza y Fabro, una de las primeras en desarrollar allá hacia finales del pasado siglo en nuestro país el tranvía, precisamente la palabra que quedó grabada desde el más allá. Lo escuchamos. Esa fruta es de 30, ¿no? O sea, de 60. Juan, tenemos una canilla. Esa fruta es de 30, ¿no? O sea, de 60. Juan, tenemos una canilla. Esa fruta es de 30, ¿no? O sea, de 60. Juan, tenemos una canilla. Oiremos ahora alguna grabación más obtenida por estos investigadores. Vamos con la segunda de ellas. Se consiguió en un sanatorio para tuberculosos abandonado en la Sierra del Moncayo. La voz del más allá dice: marchaos. La oímos. La siguiente psicofonía fue obtenida cuando los investigadores estaban efectuando grabaciones con el propósito de conseguir algunas inclusiones. En una de ellas se escucha un extraño sonido, unas palabras que dicen: no podéis, con tono imperativo. Queremos ahora reservar unos minutos para escuchar algunas psicofonías que ya han pasado a la historia de la parapsicología de nuestro país. Las más conocidas, quizá, son las que se obtuvieron en 1990 en el Palacio de Linares. En aquel tiempo tuvieron una enorme repercusión. Sobre el caso se cernió una gran polémica. Polémica provocada por grabaciones como esta en la que se puede sentir el lamento de una niña diciendo: mamá, mamá, no tengo mamá. La escuchamos. O esta otra, en la que oímos una voz que dice: Raimunda, mi hija Raimunda, nunca, nunca oí decir mamá.
Existe la leyenda de que en el Palacio de Linares vagaba el fantasma de Raimunda, una joven que había nacido fruto de una relación extramarital del marqués. Cierta o no la leyenda del fantasma, fueron muchos los investigadores que se acercaron a la Plaza de Cibeles en Madrid, en donde está ubicado el citado palacio, hoy convertido en la Casa de América. Uno de aquellos investigadores fue Germán de Argumosa, un estudioso veterano y reconocido por todos, que grabó allí, entre otras psicofonías, la que ahora vamos a escuchar. En ella se oye a una joven decir con aire cantarín y tono metálico: «Quítame la falda». Es curiosa, escuchemos. No podemos resistir la tentación de volver a recuperar algunas de las psicofonías de las más de 10.000 obtenidas por Germán de Argumosa. Y sirvan estas palabras como homenaje. Él ha sido el más importante de todos los parapsicólogos españoles. Gracias a él, todos hemos aprendido mucho sobre el fenómeno de las psicofonías. Psicofonías y voces como la que ahora vamos a escuchar. Una voz infantil grabada por Argumosa y que dice así: «¿Yo qué hago aquí?». Oigamos una más. En esta escucharemos un coro de voces que dicen: «Germán, la verdad te damos». Uno de los enigmas más controvertidos de los últimos tiempos es el de los ovnis. Esos extraños objetos que vienen observándose en todo el mundo desde siempre, pero especialmente desde 1947. Se han contabilizado ya más de 70 millones de avistamientos. En España son miles, y sin duda el más relevante es el ocurrido el 11 de noviembre de 1979 en Manises, Valencia. Ese día, un vuelo procedente de Mallorca con destino a Canarias, con 109 pasajeros a bordo, se vio obligado a suspender su trayecto. La razón, la proximidad de un ovni que puso en riesgo la seguridad del pasaje. Os vamos a ofrecer un documento sensacional sobre este caso, la caja negra de ese avión. Viviremos el avistamiento tal y como en su día lo hizo el piloto de aquel vuelo, Javier Lerdo de Tejada. Su avión, el TAE 297, despegó de Mallorca y pocos minutos después, unas extrañas luces rojas aparecieron frente a él. Este primer corte que vais a oír corresponde al momento en el cual el piloto da parte por primera vez de la extraña observación. El tiempo transcurrido, casi 22 años, ha estropeado el documento sonoro, pero creemos que al ser único es cuanto menos significativo. Barcelona, TAE 297. TAE 297, dígame. ¿Confirma usted que tenemos algún tráfico próximo a nosotros, a nuestra izquierda, aproximadamente unas 4 o 5 millas? 297, en negativo, no hay tráfico notificado. Tenemos dos señales de luces rojas, como a unas 3 millas a las 10 de nuestra posición. Aproximadamente a la misma altura. A las 10 de la posición, a unas 3 millas a la izquierda de su posición ahora. Afirmativo. Poco después, y sensiblemente alterado, Lerdo de Tejada alerta a las diferentes torres de control de la proximidad del ovni, del que dijo tenía el tamaño de un jumbo y estaba a 200 metros de su avión. Por ello, y aunque su ruta concluía en Canarias,
decidió suspender el vuelo. El avión es un tráfico y está aproximadamente a nuestra altura. Ahora estamos librando nosotros 250. Este tráfico andará por entre 23 y 26. 297, recibido, gracias. Barcelona, Estado 297. ¿Me confirma el tipo de avión que puede ser este tráfico? Cae 297, ¿me confirma si va en su misma dirección? Afirmativo, lo tenemos cada vez más cerca. Barcelona, Estado 297. Solamente puedo ver dos luces rojas fijas, sin flashing. Cae 297, no tenemos ningún tráfico notificado a los alrededores. También hemos llamado a Palma para ver si fuera a nivel 240 inferior y nos ha dicho que no tenían ningún tráfico notificado. Barcelona, Estado 297, he incrementado el rate de ascenso, ahora estoy a través de 280 y el tráfico este sube mucho más rápido que nosotros y se acerca cada vez más. Minutos después de todo aquello, y cuando el piloto del vuelo ya había tomado la decisión de aterrizar en estado de emergencia, le sugieren la posibilidad de consultar al Ministerio de Defensa sobre los hechos, a lo cual el piloto responde afirmativamente, reiterando lo extraño de los movimientos que efectúa el OVNI. Un OVNI que provocó que por primera y última vez en la historia se suspendiera un vuelo comercial. 297, ¿desea que comuniquemos con algún interceptor de la defensa? Ahora mismo estoy ahora 290, mantengo 290, me voy para Valencia, rumbo a Valencia. De acuerdo, ¿desea que llamemos a algún interceptor de la defensa? Si es posible, sí, información, porque el tráfico está a menos de media milla y ahora mismo ha bajado un montón, ha bajado, ahora debe estar unos 3.000 pies por debajo de nosotros. De acuerdo, vamos a comunicar con defensa por si saben algo. De acuerdo, ahora mantengo 290, me voy al borde de Valencia. Recibido, nosotros hemos puesto primario a ver si localizábamos algún tráfico y no nos sale nada. Notifique mientras le sea posible la posición del tráfico. De acuerdo, manteniendo de momento 290, el tráfico se establece otra vez a nuestra altura, casi a unos 280 del nivel. Está subiendo otra vez y lo tenemos a una media milla aproximadamente. Tras el aterrizaje en el aeropuerto de Valencia, fueron muchos los trabajadores que vieron a los ovnis en las proximidades de la pista del aeropuerto. Minutos después de aquello, un caza de Ejército del Aire despegó para tratar de identificar el ovni. Estuvo durante más de una hora persiguiéndolo. Fue entonces cuando el Ejército abrió una investigación oficial y un diputado, Enrique Mújica, formuló al gobierno una interpelación parlamentaria pidiendo respuestas sobre la naturaleza de aquel artefacto. Han pasado más de 2 décadas y aún hoy sigue sin haber una respuesta oficial. Antes os hemos ofrecido numerosas grabaciones psicofónicas. Vamos ahora a oír una más, esta vez relacionada con el mundo de los ovnis. La obtuvo el investigador Manuel Carballal en el transcurso de una regresión hipnótica a un joven que había sido supuestamente abducido. Un hipnólogo estaba tratando de recuperar el tiempo perdido durante la observación. En un momento determinado, el hipnólogo dice: «Cuando diga la palabra Laco, recordarás». Luego se produce un silencio antes de que el testigo, en trance, vuelva a hablar. En ese instante se escucha un poderoso alarido que los presentes no escucharon, pero que la grabación sí recogió. Vamos a escucharlo. Hasta que yo pronuncie la palabra Laco. Cuando yo pronuncie la palabra Laco, tu brazo volverá a la normalidad. Tu brazo volverá a la normalidad. Tu brazo. Hablamos ahora de los contactados, esos polémicos individuos que dicen estar en permanente contacto con seres extraterrestres. Sin entrar a valorar la autenticidad de sus experiencias, lo cierto es que en muchas ocasiones han dado muestras de que sus experiencias son reales. Algunos de estos personajes han establecido, según aseguran, contacto telepático con los visitantes del espacio. Otros dicen que lo han mantenido mediante la Ouija y otros utilizando el trance mediúmnico. Es decir, entran en una especie de estado letárgico y un supuesto ser de otro mundo se manifiesta utilizando sus cuerdas vocales.
José Fabregat es uno de estos individuos. Este hombre, querido y seguido por muchas personas, entra en trance y su forma de expresarse se modifica sustancialmente. Cuando esto ocurre, un supuesto ser de otro mundo llamado Téfilo entra en él y se manifiesta. Vamos a observar ese cambio. Fabregat se dirige a sus seguidores, luego se produce un silencio que indica que está entrando en trance y posteriormente vuelve a hablar. Pero ya no es él, sino Téfilo, ese supuesto ser extraterrestre que parece dispuesto a ofrecer un mensaje a la humanidad. El documento es cuanto menos curioso. Vamos a escucharlo. Son seres, por tanto, como nosotros, pero en un nivel de perfección moral, intelectual y espiritual superior. Este es el tema séptimo, que en síntesis nos aclara quiénes son los extraterrestres. Queridos hermanos, ¿quiénes somos? Podríamos decir que somos vosotros mismos. No hay diferencia cuando salimos de las manos divinas. Otro contactado singular, lamentablemente ya fallecido, es Pascual Vázquez Arracó. Él fue el primero que existió en nuestro país. Durante los años 70 formó un pequeño grupo en el cual varias personas, entre ellas él mismo, podían entrar en trance y dejar que sus cuerdas vocales fueran utilizadas por seres de otros mundos. Vamos a escuchar algunos de estos trances mediúmnicos y algunos de sus supuestos mensajes extraterrestres. Unos esperanzadores y otros no tanto. ¿Tienes algo que decir, Pascual? Sí, tiene que decir. Pues habla, cuéntanos. Os veo ahí abajo y a mi cuerpo también. Estoy a mucha distancia puesto, inconmensurable. Podéis imaginaros lo que más os plazca de esa distancia. Os absorbo, os traigo hacia mí. Ya llegaréis a donde estoy.
Ahora vamos a seguir hablando de personas que en un momento dado parecen convertirse en transmisores de mensajes de otras realidades. Similares a los casos anteriores son los de algunos protagonistas de las apariciones marianas. Hablemos ahora de ellas. Se han registrado en la historia más de 20.000. Muchas de estas manifestaciones están protagonizadas por videntes que tratan de ofrecer un mensaje alentador de paz y amor a los hombres. Estos videntes, fundamentalmente mujeres, entran de forma repentina en trance y la Virgen aprovecha tal situación para ofrecer sus mensajes. Vamos a escuchar la supuesta voz de la Virgen a través de una de estas videntes, Rami Sánchez, que se expresaba del siguiente modo en uno de sus trances. La paz de mi divino Hijo Jesús y el amor de vuestra Madre esté con todos vosotros, mis pequeños. Hijitos amados, nuevamente bajo a la tierra. Hijos míos, amad a vuestro Creador, amaos los unos a los otros. Si no os amáis entre vosotros, que os veis a diario, ¿cómo podéis amar a Dios que no le veis? Rogad por la paz, hijitos. Los hombres piden la paz, pero con sus manos firman documentos de guerra. No menos polémico es José Luis Manzano, vidente de Talavera, conocido como el Gran Guerrero del Tajo. La siguiente grabación que escuchamos corresponde a uno de sus trances místicos. Durante el mismo, y a través de él, habla primero la Virgen señalando aquellos lugares del mundo en donde se producen verdaderas apariciones celestiales. En un momento determinado, la Virgen deja de poseer al vidente y entra en su cuerpo. Eso asegura el vidente, el mismísimo Dios, que con una voz grave, profunda, aterrorizante, le indica algo sobre otras conocidas apariciones. Vamos a escucharlo. Escucharemos un documento más de este vidente. Se encontraba de nuevo en trance y a través de él hablaba a la Virgen. Al igual que ocurría en la ocasión anterior y ante la sorpresa de los asistentes, surgió desde lo más profundo una poderosa voz que sus seguidores identifican como la de Dios, una voz impactante que ofrece el perdón a todos los asistentes. Que se haga la voluntad de Dios, de nuevo, Padre Celestial, así como escuchaste la voz de la súplica de tus hijos, escúchales ahora, que imploran perdón.
El siguiente bloque de grabaciones no deja de ser menos curioso. Son sonidos de animales que oficialmente no existen. Animales del llamado reino criptozoológico, como el monstruo del lago Ness o Selma, una serpiente marina de gigantescas dimensiones que habita en los lagos nórdicos. La ciencia oficialmente no acepta su existencia, pero a modo de curiosidad nosotros podemos ofreceros el sonido que emite. Ha sido grabado recientemente por un equipo de investigadores. Escuchemos. Los científicos hasta hace muy poco no admitían la existencia de los calamares gigantes que tantas y tantas leyendas han generado a lo largo de la historia. Ahora, los estudiosos más atrevidos ya han constatado la existencia de algunos ejemplares que podían tener más de 20 metros de longitud. Algunos, aunque de menor tamaño, han sido capturados en aguas del Cantábrico. Conviene no olvidar que hasta hace bien poco el misterio de los calamares gigantes era considerado como un enigma sin comprobación científica, como ocurre con el caso del monstruo del lago Ness. Pero ya no podemos dudar de su existencia, como tampoco del gutural y terrible sonido que es capaz de emitir bajo las aguas para atemorizar a sus presas. Escucharlo. Hace pocas semanas y por primera vez, los científicos lograban aislar material genético de un supuesto yeti. La existencia del abominable hombre de las nieves siempre ha sido considerada como un mito. Tampoco es cierto. Cada día son más los investigadores que están convencidos de que estos seres son algo así como fósiles vivientes, homínidos, parientes evolutivos del hombre que lograron sobrevivir aislados. Vamos ahora a escuchar el sonido que emiten, que debía ser muy similar al que los hombres generaban con sus primitivas cuerdas vocales hace millones de años. Estas grabaciones han sido obtenidas durante el pasado año en Estados Unidos, en donde conocen al Yeti como el pie grande o Bigfoot, en honor a esas gigantescas huellas que deja sobre el terreno. Escuchemos sus alaridos. Han sido grabados por un grupo de científicos en las montañas rocosas. Oigamos ahora un nuevo sonido. Pertenece al tigre marsupial, una especie de felino que se creía que había desaparecido hace cientos de miles de años. Su existencia ha dado lugar a numerosos mitos en antiguas civilizaciones. Los científicos creían que solo eran eso, mitos, leyendas. Se equivocaban. Los testigos que aseguran haber visto a esta enorme criatura felina decían la verdad. Recientemente, este fósil viviente ha podido ser filmado y sus gruñidos, aterrorizantes, han sido grabados. Estos son.
Esta música que escucháis pertenece al momento en el cual se inicia un ritual de vudú. Abrimos nuestro último bloque con una serie de documentos que un servidor, en compañía de Manuel Carballal, investigador y una de las firmas habituales en la revista Más Allá, obtuvimos en Haití, el único país del mundo consagrado al diablo. Allí, gran parte de la población practica el vudú. Viajamos hasta el Caribe para averiguar qué había de verdad y de fraude en aquellos testimonios. Y de ambas cosas encontramos rituales auténticos y rituales falsos. Estos últimos tienen por objeto, a veces, atemorizar a la población creyente y en otras ocasiones obtener unos dólares de los turistas. En mis viajes a Haití tuve la ocasión de presenciar hechos extraordinarios, como por ejemplo ver un diablo o escuchar cómo se utilizaban niños para rituales de sangre. Sobre algunos de ellos siempre tuvimos dudas y nos propusimos desenmascarar el fraude si lo había. Eso fue lo que encontramos en Puerto Príncipe cuando asistimos a un ritual de vudú en el cual, según aseguraban, el diablo, el mismísimo diablo, iba a presentarse. Manuel y yo viajábamos con la mente abierta, pero dispuestos a conocer la verdad. Así fue el comienzo de ese ritual, según lo ha narrado el propio Manuel y según recogen estos sonidos obtenidos en una playa cercana a Puerto Príncipe, en Haití. Entre las aproximadamente 2 decenas de personas que se encontraban a la orilla de la playa, en un lugar bastante inhóspito y muy lejos de la capital, tan solo nos encontrábamos 3 personas de raza blanca. Al mismo tiempo, mientras preparaban el ritual, varios hombres y mujeres confeccionaban unos círculos de unos 2,5 metros de diámetro, concretamente 3 círculos colocados a unos 10 y 11 metros de distancia, el primero del segundo y este del tercero. Aproximadamente a las 10 de la noche comenzaría el ritual. Los cánticos y las invocaciones, tanto en creol, la lengua nativa de Haití, como en latín, para intentar que se manifestase ese supuesto demonio. En todo momento nos manifestamos completamente respetuosos con esa religión y concretamente con ese ritual, siguiendo las indicaciones que nos hacían. No obstante, como investigadores, nuestra función era tomar ciertas precauciones para garantizar la autenticidad de esa supuesta manifestación paranormal en caso de que se produjese. Por eso, mientras los brujos y los hechiceros preparaban los rituales, las velas y los ungüentos que se utilizarían en la ceremonia, nosotros tomamos algunas medidas de precaución. Por ejemplo, colocar una grabadora oculta precisamente en el círculo donde supuestamente iba a materializarse ese espíritu, que se activaría solo cuando escuchase algún tipo de sonido cercano. También tomamos otras medidas de precaución, como cercar de alguna manera y siempre sin que los brujos lo supiesen la zona en la que aparentemente tendría que manifestarse el diablo. Mientras los ungan están haciendo los círculos, nosotros hemos aprovechado para colocar en algunos puntos estratégicos alrededor del círculo principal, donde supuestamente se va a materializar ese fantasma o ese espíritu, hilos de nylon para evitar que alguien pudiese atravesar esas zonas de setos y de arbustos sin que nos diésemos cuenta. Si después de la experiencia esos hilos están rotos, pues sabremos que alguien muy corpóreo, muy físico, ha pasado por ese lugar para llegar al círculo de la supuesta aparición. Así estaban las cosas. Nos encontrábamos aproximadamente a las 10:15 de la noche, completamente rodeados de personas de color, de haitianos practicantes de este ritual, dentro del segundo círculo. A unos 10 metros de nosotros se encontraba un segundo círculo dibujado en el suelo, rodeado de velas y de símbolos cabalísticos, y a su alrededor una serie de arbustos que, por precaución,
habíamos sellado de alguna manera con un tipo de hilos de nylon invisible que se utilizan frecuentemente en ilusionismo. Al mismo tiempo teníamos una grabadora oculta en unos arbustos justo al lado del círculo donde supuestamente se iba a aparecer ese demonio. De esta forma sabíamos que si realmente aparecía algún tipo de forma humanoide dentro del círculo de la aparición y no rompía los hilos y no escuchábamos ningún sonido físico de su llegada, podríamos de alguna manera aceptar que estábamos ante una aparición del diablo. Y así, en un ambiente de cierta tensión y por supuesto con mucho respeto, comenzó el ritual. El ritual se convirtió en un frenesí de ritmos musicales e invocaciones que tenían por objeto encontrarnos cara a cara con el mismísimo diablo. Preparamos mientras tanto una serie de trampas para averiguar si lo que allí iba a ocurrir era cierto o no, y lo primero que pasó fue lo que nos anunciaron. Apareció un diablo. Tuvimos que permanecer algo más de una hora completamente firmes dentro del círculo, con la prohibición expresa de salir de él, mientras se producían estas invocaciones. Y de pronto, ante nuestros ojos, aproximadamente a unos 50 o 60 metros, se produjeron dos grandes llamaradas. Con gran excitación, los presentes en el ritual aseguraban que, de alguna manera, se habían abierto las puertas del infierno y Asmodeus y Astarot estaban a punto de manifestarse. Parlez, puisque à ma faveur, l'esprit ta puissance, en les flammes et l'esprit de l'enfer, et viens faire mon bonheur. J'en supplie chez Maître Astaroth et Maître Asmodée, le état des mers fait apparition là sur la terre bénie pour célébrer votre séance à ce soir. Le Maître Saliba et Maître Lochagao. En ese momento, de los tres presentes, hombres blancos, solo uno se le permitía acercarse ante ese supuesto diablo que acababa de materializarse ante nosotros, y a mí me tocó, en suerte, ese papel. Así pues, acompañado de una escolta de 5 de esos brujos, nos adelantamos desde el segundo al primer círculo. Aproximadamente a unos 2 metros de mí, se encontraba una figura que sobresalía por encima de unos arbustos de unos 2,5 metros de altura. Entre la oscuridad de la noche, a pesar de que disfrutábamos de una espléndida luna llena, solo podía distinguir un rostro deforme de una especie de demonio muy arquetípico, cubierto por una capa roja, que me invitó a que le hiciese alguna solicitud. Lo único que le pedí era poder fotografiarlo y verlo desde más cerca. Diablo oculto tras la maleza que llegó desde el cielo, entre llamaradas de fuego. Después llegó la agria realidad. Nos faltó tiempo para comprobar que los precintos empleados se habían roto y que en la grabadora habían quedado registrados los pasos de alguien que se acercaba al lugar del cual había surgido aquel diablo. Un diablo que, desgraciadamente para nosotros, en aquella ocasión era tan solo de carne y hueso. No caímos en la trampa, pero quisieron engañarnos, y aquello, lógicamente, provocó un intercambio de opiniones muy fuertes, durante el cual llegaron a aflorar algunos machetes. Mucho más daño para que contemos esta mierda. Pues lo vamos a... Deja de ir haciendo de magia. Que no nos iban a engañar. Te lo avisé. Te dije que no nos iban a engañar. Te dije que tú lo habías visto. Me dijiste que sí lo habías visto. Sí. Me dijiste, me garantizaste que era auténtico. Entonces, ya estamos en la misma situación. Yo me he venido desde España para conocer tu religión. Y me he encontrado mierda. Es lo que me he encontrado. Espera. Es su problema, chico. Usted va a perder la cabeza.
Nada pierde, está tranquilo ya. Estamos tranquilos. Tranquilos. No, por favor, vámonos al hotel. Vale más el estar tranquilos, el sueño que yo voy a dormir, que el estar aquí pendiente que nos den 200 o 250 dólares. Sin embargo, en el Caribe sí se practica verdadero vudú y verdadera magia ritual. De ello hemos reunido pruebas y hemos asistido a rituales que lo demuestran, e incluso hemos podido ver a un auténtico diablo. Hasta aquí este CD que la revista Más Allá os ha ofrecido. Queremos agradecer en este momento la colaboración de muchas personas que nos han cedido su material y queremos agradecer, por supuesto, tu interés. Es imposible con tan solo unos sonidos transmitir toda la esencia del misterio. Nosotros lo hemos intentado, ofreciendo un pequeño puñado de documentos fundamentales e inquietantes. A partir de ahora queda nuestra invitación a que sigas buscando la magia y el misterio. El mundo del misterio está ahí a un paso, más allá de nuestras ideas. Si le abrís las puertas, os encontraréis un universo inquietante. Sin duda, nos volveremos a encontrar en este camino del más allá. Mientras tanto, nuestros mejores deseos para todos.